Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel y esaki ta e di dos video, continuacion di e video di e splicacion di Salmo tres. Salmo tres ta bisa, Señor ta cu mi. Anto e salmo aki ta un salmo di gradicimentu, gradicimentu di David cu a pasa den masha hopi cos mes pa motibu ku su yu hòmber tabata tin rabia riba djele, Absalon. Absalon tabata tin rabia riba djele pasobra su ruman hòmber Amnon a rape su ruman muhé Tamar. Nan tur ta yu di un mesun tata pero ku un otro mama, anto E tabata ta kue vengansa, e kier a venga. Anto el a venga tambe di mata Amnon na un fiesta ku el a hasi pa tur e yunan di rei, anto asina ei el a hui bai Geshur, seka su opa. Anto David tabata hopi tristu, i Joab e ora ei a wak e kurason di e tata aki i a bini ku un plan kon pa yama Absalon bèk. Absalon ainda tabata tin rabia riba David pa e lokual ku a sosodé, i a kuminsá papia hopi malu den e pueblo i den e teritorionan di David. El a kuminsá hinka rabia i mal pensamentu i mal deseo den e pueblo. Tin bia nos tambe ta hasi esaki, nos ta no ta gusta un hende na trabou, anto nos ta kuminsá papia malu di djele, nos ta kuminsá planta nos envidia, nos ta planta nos disgustu i esaki por hasi hopi daño na e kompania, na e teritorio, pero tambe na nos mes alma. Pues Absalon a forma un ehérsito i a kuminsá bisa ku e ta e rei. Ke men di e kier a kita outoridat di su tata kompletamente i e kier a tuma e posishon di ta rei. I asina aki e rebeldion entre e hòmbernan, e sòldánan di Absalon a kuminsá kontra e hòmbernan di e sòldánan di David, kontra e hòmbernan ku Joab mester a train i mester a guia pa asina ei por a gana e lucha i e bataya. I den Efraim, e pais Efraim, einanan tabata tin e lucha grandi di e dos kontrinkantenan aki, e dos ehérsitonan aki, i nan a bringa e bataya, pèrdè masha masha tantu hòmber. Pero e ehérsito di David a keda para riba pia i a gana e lucha. Joab su sòldánan a rondoná Absalon i asina ei den un sírkulo biniendo riba djesnekí a mat'é. I asina David a haña e viktoria. Ta p'esei Salmo tres ta papia di e viktoria, e gradisimentu ku Dios ta ku David i Dios a skapa David for di algu horibel, for di morto. Nos mester sa ku den e tempu aki un rei tin tur tur poder, poder apsoluto. Tur hende ku ta biba riba su teritorio, e teritorio, e tera di e rei, ta pertenesé na e rei. Anto e rei na su tempu tin ku sòru pa tur hendenan ku ta biba riba su teritorio. E rei por ta un bon rei, e rei por ta un mal rei. Ta p'esei e rei tabata tin un ròl hopi importante den e temporadanan aki. Tur hende ta traha pa rei i tur hende ta loyal na e rei i lo bringa pa e rei, pasobra e rei ta un bon rei pa nan, si e ta bon, anto nan tabata ta loyal n'e. Nan ta hasi tur, tur kos pa e rei i den su nòmber. Ke men tur kos ta wòrdu hasí den e nòmber di e rei. Rei tabata tin mas ku un kasá i e kasánan mayoria bia tambe tabata yu muhénan presioso di otro reinan ku tabata dirigí otro teritorio. I asina ei e teritorionan tabata ta bira mas i mas i e rei e reinado tabata ta bira mas grandi. Anto e Esaki tabata pone e ora ei ku e reinan tabata tin mas poder. Anto reinan tabata ta buta nan yunan na posishonnan klave pa asina nan por a bringa i batayá pa nan tata, anto pa asina ei e tata por a keda ku e poder. Yunan tabata ta ser poné na posishonnan klave, nan por a bai tambe pa bai buska teritorionan nobo. Anto nan mester a sòru pa sèn por a keda lora i teritorio nobonan wòrdu konkistá pa asina e rei por tabata tin mas i mas poder. E yunan tin bia tabata ta haña pues e teritorio, pero tin yu tambe ku no tabata ta haña e teritorionan òf posishonnan. Anto einanan e konfliktonan tabata ta bini, nan mester hasi algu otro i einanan e envidia ta start. Esaki ta djis un simpel un splikashon over di kiko ta e kos ku tabata pasando tras di Salmo tres ku David a haña e ora e inspirashon pa por a skibi, pasobra el a gana e bataya.